everybody, how are you? Ndabaramukije cyane amahoro y'Imana bari namwe aho muri hose. Nkuko bisanzwe muri kumwe na The Boss, namara bateguriye inyigisho zijyanye n'ingo n'imiryango. Uyu munsi rero nagomba kwishura ku kibazo nabajijwe n'umukunzi, kandi iki kibazo akenshi gishikira abenshi cyane. Cyo tugusaba hano kuri YouTube channel yacu no kudukorera partage, like na comment zanyu turazikeneye kugira ngo tuze turamenya ibyo muba mukunda, ibyo muba mushaka ko tubishura ku bijyanye n'inyigisho twabashikirije. Ni kuvuga ko dukore na subscribe ibyo babyiza akurusha. Rero muri kano kanya ngomba kwishura ku kibazo abakunzi banje bambajije. Hari ikibazo cyabonetse kivuga giti ese fofo ni kubera iki akenshi iyo umugore canke umukobwa uri kumurongora bishobora gushika agatangura kuma, amugitangura igikorwa usanga nyene kubera kujya kuntu uba wamuteguye usanga umukobwa bomvye, mugabo uko hagenda harahera kanya ugaca usanga agenda aruma. Biva kuki? Iki ni kibazo kiri ku bakobwa benshi, kandi ni kibazo kiragije abahungu ishinga cyane, sibyo? Niko no bivuga no kuvuga ko impamvu koko zirahari. Umukobwa urashobora kumutegura, ugafata umwanya muremure uri kumutegura, uri umuhungu cyangwa uri umugabo mugomba gukorana ico gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina, ukaca usanga uri kumutegura koko, ariko wowe ukabona ko umenga umukobwa ari mu gikorwa, aracishimiye, arakibayemwo, ukabona ko ari amahoro menshi, mugabo hajya ibyumviro by'umukobwa ntibiba biri hajya. Ngomba ndakubwira impamvu bishobora gushika agatangura kuma kandi igikorwa kitararangira. Ni ukuvuga ko uyu mukobwa uba wamwinjiyemwo, umubiri wiwe ntabwo wiyakiriye neza kugira ngo yinjire muri cya gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina. Sinzi ko tubyumva kumwe. Ntabwo umubiri wiwe wabyiyakiriye. Ilevure umukobwa urashobora kumukorakoraho, urashobora kumukaresa, ubwo nyene agatangura igitsina kigatangura kuba ibitsina by'abagore by'amabibombye. Okay, rero niyo ukojeje urutoke ukumva yuko amazi yamaze kuboneka, hamaze koroha, ukiyumvira ngo umukobwa yabyi ubweda yera arashaka ko tubikora. No, biba bivanye nuko umubiri we wavyakiriye. Ni ukuvuga ko iyo wamuteguye ujya mwanya akawuha agaciro, hanyuma umubiri we ukakwakira neza, akaja muri mood bien, ntabwo ashobora gukama. Turabizi neza yuko abagore akenshi usanga dutandukanye ku mazi. Usanga umudamu hari umudamu usanga afite menshi, hari ugira yagereranye, hari n'uwa wundi afise yayandi abombekesha igitsina gabo gusa. Okay, rero ni ukuvuga ko iyo uhuye n'uyu rero ayifitiye yayandi abombekesha igitsina gusa, ubu hatoreye cyane muza guheza umugabo warushe canke uri kubabara canke nawe nyine ari kubabara, mu gihe muri iyo mwanya muri gukora ico gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina atabyishizemo wenyene canke ngo umubiri ukwakire kugira ngo ashukwe cyangwa umubiri we ushukwe yumve ko abaye mu gikorwa by'ukuri. Ni hahandi rero mutangura wumva ko habombye, mugabo uko umwanya ugenda urahera hagenda haruma, mu nyuma ukaca wisanga humye, bikaba ari bya bindi byo gusunika ku nguvu, bya bindi byo kubabazanya. Bitegwa n'iki? Nuko uwo mwabikoranye ntaba ari hajya, ibyumviro byo ntiba biri hajya, umubiri we dayere ntuba wakiriye icyo gikorwa muri uyo mwanya. Ariko mu gihe rero yabikoza bikunze, nubwo yo bafise yayandi abombekesha igitsina, mugabo iyo mutanguye rapport sexuelle mugategurana neza, ukamutegura bien, akaja muri mood, nawe ukaja muri mood, mugatangura igikorwa neza, ntabwo ashobora gukama yayandi makenya, kubera ko umubiri wagize changement muri we, kubera ko umubiri wumva igikorwa, kubera ko umubiri yumva ko ushaka gukora imibonano mpuzabitsina. Akenshi uca usanga umubiri wiwe uguma urekura yayandi make ashobora gutuma haguma habomba, mu buryo mushobora gukora icyo gikorwa kugera aho mukirangiza. Sinzi ko tubyumva kumwe.
kugeza aho mukirangiza kubera igikora nawe arabishaka wenyine niwe akwikwegerako wewe wenyine niwe akugomba wewe wenyine muri ico gihe niwe aba yumva yuko abikeneye cyane urumva muri uyo mwanya ni ukuvuga ko kubera ko umubiri we wahindutse uguma usohora yajya make mu buryo w'umugabo niyo mwomara akanya muri ko murabikora adashobora kuma bitewe n'iki kubera ko cerveau yiwe yabyakiriye mu gihe cerveau yiwe itabyakiriye wowe ukamubona arahangaho ukamubona ko wamuteguye ukabona ko muri ko murabikora mugabo ibyumviro byiwe n'iki byose bitari hajya muri kijya gikorwa niho hawe uzosanga akenshi iyo muri ko murabikorana atangura kugenda ariko aruma muzoza kugeraho murangiza ico gikorwa ageze kure mugeraho murangiza ico gikorwa mwana arushe mwese bitegwa rero impamvu nyamukuru nuko umukobwa aba atabyishizemo cyangwa umugore aba atabyishizemo niyo mpamvu akama okay mugabo yabyishizemo nubwo yoba afite amazi make nta kabuza igikorwa kiragenda neza kugira ngo kirangire sibyo ufite amazi agereranye nawe nyene bigende ufise yandi menshi wewe ugumanye nubona ko ariko araja ntiyigera kama wewe ukabona gusiga igikorwa cyagenze neza mugabo muri we ntibiba biriyo okay rero akenshi ibikunda kwibonekeza bikunda kugaragara kuri aba bagore usanga bafite make nibo bikunda kugaragara ko kubera ko acagenda yuma mugabo wa wundi afite menshi ntushobora kubimubona ko kubera iki kubera wewe ntiyabyishizemo irevure y'umubiri ntiwabyakiriye kubera ko asanzwe yafise agumaza ntushobora kumenya ati uyu mugore namukoreye imibonano mpuzabitsina neza canke nayo nakoze neza uyu mugore twabikoze abikunze canke ntitwabikoze atabikunze uyu ntushobora kubimenya okay urinda urangiza wumva ko horoshe ariko wa wundi rero yifitiye yayandi makenya uyu nyene biraboneka kubera ko arahera akamuheramwo kugera aho yuma hari n'igihe huma ugasanga bamwe bari gukoresha amate kugira ngo asubire kandi habombe ugasanga nyene ibyo birinze gutangura gukora hariya ni ukuvuga ko ntabwo bari ibintu byiza ari n'abandi usanga bakoresha amavuta kuko hari amavuta yabigenewe agasiga kugira ngo hagire n'ikoro n'izo mvo zituma umukobwa agenda yuma bitegwa nuko aba atabyishizemo rero mu gihe yabyishizemo vraiment nta kabuza biragenda neza iyi ni nyinshi mpahereje babagabo usanga akenshi bibishika bakaba ko araragura imibonano mpuzabitsina n'abadamu babo ugasanga umudamu hageze aho biryoha mugabo ugasanga umudamu wewe aguma agenda akama yamaze akagenda hera bitegwa nuko umuntu uba wamwinjiyemo imbere rero yo gukora rapport sexuel menya uburyo ushobora kwifata nk'umuntu w'umugabo menya uburyo ushobora gutetesha umugore wawe menya uburyo ushobora kumushira muri mode apana mu gatondo wavuye muhira umushavuje canke mwashwanye hanyuma ukaca ushaka gutaha ku mugoroba uvuye ku kazi muhitemo bijamwo kandi mutarasubiramo cya kibazo cyatumye umugore asigara mu rugo yababaye canke agenda ku kazi yababaye ibi bintu ntibishaka gukorerwa mu ishavu ibi bintu bishaka bikorerwa ahantu hari umunezero hari urukundo banza kwanza umwicarike ngaho madami muyage muganire nimba ari cyo mwapfuye mugisubiremwo hanyuma nimba ari imbabazi muzisabane bihere kuko ni ku rugo rukwiye kubakika hanyuma muce mubonaho kubandanya kuja mu bindi no kuvuga ko muri uwo mwanya umwicarikije ukamubwira sheri by'ukuri ibi byabaye mu gatondo mbabarire byashitse I'm so sorry no kuvuga ko maze kumubwira gutyo umwicarikije nk'ahantu canke mwicaranye niyo uza kugomba ivyo bintu ko mubikorana akwakira yompi akwakira atamutima mubi akwakira yumva yuko akwishimiye akwakira yumva ko ari amahoro menshi okay ariko uguma ukikiriza ibintu mu bindi nyene kwaguma nyene uhatikiriza niko novyita kuguma uhatikiriza uvuga ati jewe nubwo twashanye ndabikora nubwo twagize n'umugore wanje no bijya bintu n'amafuti niho hajya rero niyo ugiye kubimukorera uhuye n'umugore yifitiye amazi makenya uza guheza uri kurababara winjiza ahantu humye kubera iki ntabwo aba byumva ibyo uri kurakora ni hamwe ho kuvuga ati heza umve ko ugende okay
nuko nguko rero twariko turabishura ku kibazo c'umukunzi biterwa nuko umugore aba atari muri modu, niyo mpamvu amazi agenda arakama. N'abanyene usanga bafite menshi mu gihe atari muri modu, ntibibaze yuko hokoroha nk'uko yoza koroha ari muri modu. No, nyene haroroha ukayabona ilevre, mugabo ntabwo bigenda neza nka wa muntu yavyakiriye. Okay? Rapport sexuel isaba kwakirwa neza mu mubiri. Rapport sexuel ikeneye uvyiyumvemwo, avyiyumvemwo, hanyuma mwese mubikore neza, niko bisabwa. Ariko iyo habayemwo umwe kubishaka undi ntabishake, biraba bibi tu. Nihashake umugore nashaka bameze gute, biraba bibi. Biryoha rero mu gihe mwese mwumva ko mwabigombye, umwe abyakiye neza n'undi akabyakira neza, niho biheza bikagenda neza. Murakoze cyane abakunzi badukurikirana, nibaze ko inyishu mwayironse, mumenye n'uburyo muzoza murabikora kugira ngo uko gukama k'umudamu guhagarare, kuko uyu mugore yamaze gukama umugabo agatangura kuzaramwinjira ku nguvu, nta buryohe buba bukirimwo hajya, nta buryohe buba bukirimwo. Bijya bintu biryoha iyo umugore yoroshe umugabo akamwinjiramwo neza. Murakoze cyane, Imana ibahezagire cyane abo twari kumwe.